Dzisiaj zbudujemy dokładnie taką restaurację kraba z bajki SpongeBob. Tutaj masz potrzebną listę materiałów? No wiem, trochę ich jest. A teraz wyświetlają Ci się wymiary potrzebne do tego projektu. Ja jestem Patryk i pokażę Ci krok po kroku, jak go zbudować, więc już teraz zostaw suba, łapkę i jakiś fajny komentarz, na który z przyjemnością Ci odpowiem. Jeżeli chodzi o wnętrze tego budynku, to jak widzicie macie nawet tutaj ten taki klasyczny, tą łódkę taką. Menu, stoliczki, no i oczywiście samą restaurację tutaj. No wiadomo, ma być to restauracja, a nawet dzwonek, żeby informować, że posiłki są gotowe. Także bez dłuższego przedłużania pokażę Wam, jak zbudować taką oto restaurację. Na początku zacznijmy od wejścia, czyli tutaj robimy na 3, ciach, ustawiamy coś takiego i teraz dookoła przeciągamy sobie w taki oto sposób tutaj naszą główną część restauracyjną. Możemy to tak nazwać, że tutaj będzie ta nasza restauracja, więc zaczynamy sobie robić obrys w taki oto sposób. Ok, to mamy zrobione, tu możemy podnieść sobie na wysokość 4 kratek, czyli robimy coś takiego i tutaj od razu sobie zamykamy. Tu sobie podnosimy również w taki oto sposób i tu również sobie zamykamy. Tu podnosimy sobie w taki oto sposób, no i tu również sobie zamykamy, mamy coś takiego. Tutaj natomiast robimy raz, 2, 3, 4, 5. No i z tej strony również raz, 2, 3, 4, 5. Teraz dodatkowo tutaj robimy taką naszą obramówkę, żeby to nam się tutaj zaczęło ładnie robić. Ok, mamy coś takiego, no i tu wstawiamy oczywiście trawę, żeby to elegancko wyglądało. Tu od razu możemy sobie dodać coś takiego, a tutaj zrobić drzwi w postaci otwartych drzwi. No drzwi w postaci otwartych drzwi, no tak, no jakby ma to sens. Tutaj dostawiamy jeszcze okna, coś takiego, no i tu możemy od razu dodać sobie nasz pierwszy daszek w taki oto sposób. Jeżeli chodzi o boczną ścianę, no to tutaj przejdźmy do lewej ściany i tu robimy raz, 2, 3, 4, 2 i raz, 2, 3, ciach, mamy coś takiego i to również możemy sobie podnieść na wysokość 4 kratek i tutaj zrobić coś takiego na razie. Ok, tu oczywiście możemy sobie to przeciągnąć elegancko, no i tu ponownie dostawiamy sobie na wysokość 5 kratek, no to już na równo z tym tak naprawdę robimy, nie? Mamy coś takiego i tak możemy to na razie zostawić. Oczywiście od razu ustawmy sobie tutaj trawę, żeby to nam tu zostało. Przejdźmy teraz do tyłu naszego budynku, no i tutaj możemy zacząć od tego, że przeciągniemy sobie coś takiego, tu podniesiemy do góry, no i tak naprawdę musimy się zastanowić, jak chcemy sobie zrobić okna. Tutaj będzie nieparzyście, więc tutaj możemy sobie zaznaczyć belkę i teraz możemy zrobić albo coś takiego, że zrobimy sobie w ten sposób, albo zmniejszyć ilość tych okien i zamiast 4, to tutaj na przykład dostawić sobie jeszcze powiedzmy coś takiego, że zrobimy sobie tutaj ścianę w ten sposób, ok, tak, o, elegancko. I tutaj będziemy mieć na przykład coś takiego. To jak to już zrobicie zależy tylko i wyłącznie od Was. Jeżeli macie ochotę zrobić to w ten sposób, jeżeli chcecie tu zrobić 4 okna, to zróbcie 4 okna, zostawiam to już Wam do wyboru. Tutaj podnosimy oczywiście na 5 ten element i znowu przeciągamy sobie tutaj w ten sposób do samego końca i tu już nam się ładnie połączy i tutaj również zrobimy sobie tak, że robimy 4 odstępu od tej, tu 3, no i tu przeciągamy na wysokości 5 kratki. Ok, oczywiście tutaj nie zapominamy o tym, żeby wstawić sobie trawnik w ten sposób, no i tutaj również nie zapominamy, żeby wstawić sobie trawnik. Teraz, co ważne, robimy tak, że w tym miejscu przeciągamy sobie ścianę w taki oto sposób, żeby nam się zgadzało i podnosimy ją na wysokość, no myślę spokojnie 4 kratki, to będzie tak optymalnie wysokość 4 kratek. Ok, teraz tu na środku oczywiście musimy pamiętać o tym, żeby sobie zrobić ten nasz statecek. Nasz statecek robimy sobie w taki sposób. Możemy go zrobić, żeby się wyróżniał na przykład ze Stone'a, a tu robimy sobie okienko, z którego będą podawane pokarmy. No to nie wiem, czy dekorować wnętrze od razu, czy przejść do tego dachu. Zróbmy wnętrze już, żebyście mieli tutaj zawidnego to zrobione. Na początku może zaczniemy sobie od podłogi, czyli ja tutaj sobie podmienię w taki oto sposób, no i tu pozwolicie, że zrobię komendą, żeby nie marnować waszego czasu. Podmieniamy sobie na zwyczajne deski, czyli tu będzie oak planks, jeżeli się nie mylę, tak, w taki oto sposób, ok, a to tak jak mówiłem, żeby jeszcze Wam pokazać, jak będzie to wyglądało, możemy zrobić w taki sposób, żeby to tak się troszeczkę wyróżniało, moim zdaniem będzie to naprawdę fajnie wyglądało. Teraz tutaj wstawiamy sobie te takie wiszące tabliczki, one będą fajnie wyglądały, na nich oczywiście możecie napisać nazwę dań, jakie tutaj macie w tej waszej krabo-restauracji, no a tutaj dodajemy wizualizację naszych dań, czyli ustawiamy sobie ciasta i tak dalej, co tam sobie chcemy, nie? Ok, tutaj robimy coś takiego, tutaj robimy sobie taki stoliczek, tutaj robimy kolejny stoliczek,
Tu możemy sobie zrobić taki pojedynczy stoliczek. Jeżeli chcecie, to tutaj też gdzieś możecie, tylko to wiadomo się dania wydaje, więc trochę tak 2 na 10. No i oczywiście, no fajnie by było, jakbym zrobił jeszcze tutaj coś takiego, że o, na przykład tak. I tak, oczywiście to możecie na przemian zrobić z jakimś białym dywanikiem, na przykład w taki oto sposób, ciach, tutaj ciach, żeby to fajnie wyglądało i macie to tak naprawdę tutaj zrobione, jeżeli chodzi o tą stronę. Możemy przejść tutaj, tu robimy oczywiście coś takiego, że tu będzie ten stoliczek do wydawania, więc tutaj możemy sobie postawić jakby talerzyki z gotowymi pokarmami. Teraz dodatkowo dostawiamy sobie tutaj nasz dzwon, no i po kolei lecimy coś takiego, że tutaj robimy sobie oczywiście ciach, tu woda, tutaj dostawiamy sobie ciach, klapa, do tego coś takiego i coś takiego i to mamy tak naprawdę zrobione. Wiadomo, tu wlejcie wodę, nie? Już nie będę tego robił, bo każdy to wie. Ok, i możemy przejść do zbudowania dachu. Żeby zbudować dach, musimy do tego podejść jak? No kurczę, sprytnie. Czyli tak o, tutaj dostawiamy sobie z przodu schodki. Ok, to mamy zrobione. Tu oczywiście od wewnątrz też dostawiamy schodki w taki sposób, żebyśmy tutaj mieli wszystko elegancko zrobione. Teraz dostawiamy sobie tutaj półpłytki, jeżeli się nie pomyliłem, mam nadzieję, że nie. I dostawiamy tutaj cały blok w taki oto sposób. Ok, teraz tutaj możemy dostawić sobie jeszcze jeden półblok. No i na to dostawiamy sobie klapy. I tak naprawdę teraz powinniśmy się znajdować mniej więcej jakoś na środku naszego obiektu, tak mi się wydaje. Więc zróbmy dla porównania z drugiej strony, czy to będzie nam się zgadzało. W teorii powinno, w praktyce różnie bywa, nie? Także tutaj robimy coś takiego. Tu oczywiście od wewnątrz dajemy do góry nogami, dajemy półpłytkę, kolejny etap, teraz dodajemy sobie coś takiego, tutaj możemy, nie musimy dodać coś takiego, albo schodki, to już tak naprawdę od Was zależy, dodajemy coś takiego i tu nam powinno zostać, jeżeli wszystko dobrze zrobiliśmy, to tu powinno nam się zostać, ile? Raz, 2, 3. Tak, powinno nam zostać 3 i ja już wiem, że to jest dobrze zrobione, widzowie. Ja już wiem, że to jest git zrobione. Coś takiego, elegancją, hysyfon and de kanapka. Ok, no i teraz możemy przejść sobie tutaj do tych bocznych filarów. Boczne filary robimy tak, że tutaj robimy raz, 2. Ok, no i teraz się zaczynają schody, bo kurczę, nie pamiętam jak to się robiło. Naprawdę, wy się możecie śmiać, ale ja serio nie pamiętam jak to się teraz robiło. Tu było chyba tak, w ten sposób, tu się dawało w ten sposób. Tu się dawało teraz, zróbmy z drugiej strony, będę wiedział, czy na pewno dobrze to robię. Tak, teraz tu była półpłytka, tutaj była klapa. Tu było tak, tu było tak. Tak, tu było tak. Teraz tu szła kolejna klapa w tę stronę. Tutaj szło tak, tak. I teraz tu nam się łączyło raz, 2, 3, 4, 5, coś takiego. Kurde, łuk jak w mordę strzelił. Z drugiej strony będzie to lepiej widoczne. Zaraz wam to udowodnię. Dobra, to zanim to domknę, to przejdę do drugiej strony, bo z tej strony słońce świeci, żebyście widzieli. Robimy tak, tak, tak. Teraz ciach, do tego ciach w taki sposób. Tutaj dostawiamy blok, robimy tak. Teraz cyk, cyk, w ten sposób. No i robimy raz, 2, 3, 4, 5. Z tej strony znowu ciach, ciach. Teraz robimy tu cyk. Dajemy sobie elegancko płytę, tutaj dodajemy myk, ciach, cyk, myk, fuch i dostawiamy 2 ostatnie klapy i mamy bardzo elegancko zrobiony łuk, jak w mordę strzelił, widzowie moi. I tu oczywiście dostawiamy sobie coś takiego. Wiadomo, drugą część robimy tak samo, z tym, że uwzględniamy tutaj to, że musimy sobie poprzeciągać te wszystkie elementy. Ok, no i tu oczywiście dostawiamy cyk, cyk, tam gdzie się da, w ten sposób. No i tu wiadomo, możemy już znowu przyciągnąć kolejny element w ten sposób. No i tutaj dostawiamy cyk i dodajemy sobie to. A tutaj wszędzie, gdzie możemy, czyli tutaj o w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu dostawiamy sobie klapy. Ciach, ciach, ciach. Tu z tej strony, czy musimy? Z tej strony nie musimy. Bo to nam będzie tak fajnie tutaj wypukle wyglądało, nie? Dlatego tak to robimy. No i tu wiadomo, z tej strony również sobie to wypełniamy, czyli tutaj przeciągam coś takiego. Jezu, jak ja się cieszę, że mi ten dach wyszedł za pierwszym razem. Naprawdę, wy sobie sprawy nie zdajecie z tego, jaka radość we mnie wzbiera. Ok, tutaj mamy coś takiego, a chociaż może to tylko bąk. No nie wiem. Także tutaj lecimy dalej, budujemy w ten sposób. Ciach, ciach. Tutaj dodajemy klapę, klapę, klapę.
Tutaj klapę i to mamy tak naprawdę zrobione. Teraz oczywiście możemy sobie tutaj dać jeszcze tu lub tutaj, to już jak wolicie, dodać coś takiego. No i oczywiście musimy zrobić komin. Komin zrobimy sobie tak, że tutaj przed tą linią wybijamy sobie ciach, no i dodajemy sobie coś takiego, żeby ten komin nam się zgadzał. Jeżeli chodzi o oświetlenie wewnątrz, to tutaj w tym miejscu, gdzie prowadziliśmy te całkowite belki, dodajemy sobie takie oświetlenie w tym miejscu, no i z drugiej strony wiadomix robimy sobie tak samo, czyli tu mamy raz, dwa, to jest na drugi, tak, raz, dwa. W ten sposób, no i tu oczywiście jeszcze gdzieś na środku, gdzie to był ten środek, o tu, cyk. I mamy oświetlenie w całej restauracji zrobione, wygląda wszystko fenomenalnie. Tu oczywiście wypełniamy sobie szybami, tam gdzie trzeba. Cyk, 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 cyk. Tutaj też akurat fajnie, bo tu będzie mniej tych szyb. Możemy zrobić coś takiego, elegancko. Tutaj tak samo, żeby to już, no to pokażę, bo no, ze względu na to, że to już i tak tego mało zostało, więc dlaczego by nie? Więc mamy to zrobione. Ok, oczywiście z drugiej strony należy pamiętać również, że tu też dajemy oświetlenie, nie? Wiecie o tym, prawda? Prawda? Tutaj myślę, żeby nie warto dodawać oświetlenia, no bo i po co, nie? Czy tu mi się coś nie zgadza? Czy mi się zgadza wszystko? Wszystko mi się zgadza, ewentualnie mogę sobie... Chociaż nie wiem, czy nie za wysoko tego zrobiłem, ale nie, raczej nie. Tutaj możemy jeszcze dodać ewentualnie, klapy, żeby to ładniej wyglądało, nie? Bo tak tutaj mi trochę tego zabrakło właśnie, w tym miejscu. Widzicie, to nie zauważyłem w oryginalnym projekcie. No i teraz to już w ogóle gituwa. Dobra, to mamy zrobione, więc przejdźmy do tego, jak zrobić ten słup, który tu stał. Ok, jeśli chodzi o tego słupa, no to tutaj na początku podnosimy na wysokość 12, czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jak jesteśmy już na samej górze, bo tu wleźliśmy, to zróbmy sobie coś takiego. Takie jakby widly. Zróbmy sobie takie widly i teraz tak tutaj robimy ciach i teraz raz, dwa. Tu z tyłu natomiast robimy sobie, no powiedzmy coś takiego, ewentualnie coś w ten sposób, żeby tam się zgadzało. I zabrakło mi schodków. Znaczy nie schodków, tylko płotków. Mamy płotki. I teraz tak tu od góry cykamy sobie po bokach. No i teraz robimy taką przeplatankę z tymi płotkami, nie? Czyli jak jest z przodu, to nie ma po bokach, a jak jest po bokach, to nie ma z przodu. W ten sposób, nie? Coś takiego i tak do samego dołu lub od samego dołu, to już od Was zależy, jak tam do tego podeszliście. Ciach, tutaj wiadomo co, drugi robimy coś takiego, elegancko. No i teraz jeszcze dodatkowo tutaj dostawiamy sobie wszędzie klapy, żeby to tak troszeczkę fajniej wyglądało. Moim zdaniem, nie wiem, tak zacząłem sobie robić to na streamie i tak jakoś fajniej to wyglądało, dlatego tak to zostawiłem. Moim zdaniem dalej to wygląda fajnie. Jeżeli Wam się nie podoba, to nie, łachy bez, nie musicie tego robić. Ok, i mamy coś takiego, ten słup jest gotowy. Teraz po kolei przejdziemy do ustawienia kwiatków i zrobienia banerów. Ok, jeżeli chodzi o kwiatki, no to tutaj po bokach dajemy sobie oczywiście te takie fajne nowe kwiatki. Tutaj dajemy coś takiego. To mamy zrobione. Teraz przechodzimy tutaj. I teraz robimy tak cyk, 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 cyk. Czy coś źle zrobiłem? Zepsute! Ok, powolutku. Cyk, cyk. Tu na pewno chciałbym zrobić coś takiego, no i teraz będzie mi się chyba zgadzało. Cyk, mi się nie zgadza, bo tu powinno być tak Dobra, jest gituwa. Tak, wszystko się zgadza, super. Tutaj, no wiadomo, możemy zrobić podobnie jak tam. Czyli coś takiego, tutaj ponownie coś takiego, później dodać znowu coś takiego, no i tu na przykład zasadzić sobie już same te duże habazie, nie? Na przykład I tu z tej strony robimy identycznie jak z tamtej, więc tu akurat się będzie wszystko ładnie zgadzało, żeby to było, wiecie, jakoś to zachowane symetrycznie. Mamy coś takiego, buenos, vamos a la playa. Teraz tak tutaj robimy sobie podejście jakieś takie, no tak żeby było, nie? Wiecie, na krzywy ryj, z czegokolwiek tam chcecie, czy będziecie to budowali na pustyni, na piasku, czy zrobicie sobie to z czego? Jak to się nazywa? No, z piasku to już jakby wasza brocha, nie? Co chcecie, to zrobicie. Tu dajemy coś takiego. No i po kolei dajemy sobie kwiatek, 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 kwiatek i habaś, habaś,
habazia i habazia. I mamy to zrobione, możemy przejść do tego, jak zrobić banery. Ok, żeby zrobić te banery, to będziemy potrzebowali, na początku zaczniemy od czerwonego banera, ale będziemy potrzebowali jeszcze schematu z czaszką oraz schematu z głową creepera. Czyli zaczynamy sobie od startu. Na początku robimy sobie coś takiego, że robimy sobie biały rąb. To jest chyba, tak? Chyba to jest rąb. Ok, teraz robimy sobie coś takiego i szukamy tej większej części, która będzie zakrywała nam baner do połowy. Mamy coś takiego, super. Dajemy teraz czaszkę. Ok, będziemy mieć coś takiego i dajemy teraz creepera. Będziemy mieć coś takiego. Teraz sobie to wszystko ściągamy i robimy jeszcze sobie trójkąt od góry, coś takiego, wcięcie i mamy nasz pierwszy baner, który będzie wyglądał w taki oto sposób. I no i tu jest ładnie, pięknie się prezentuje krab. Będziemy potrzebowali również białego takiego banera, czyli robimy adekwatnie tak samo. Na początku robimy sobie czerwony rąb, coś takiego. Teraz dodajemy sobie białe pół. Ok, dajemy głowę szkieleta. Ok, teraz dajemy głowę creepera w ten sam sposób. Ciach, no i na końcu dodajemy sobie jeszcze białe wcięcie od góry w ten sposób. Ok, ciach, no i to umieszczamy sobie tutaj u góry, żeby to była ładnie, pięknie restauracja kraba. Kurde, elegancko to wyszło. I tutaj tak naprawdę możemy sobie na przemian zrobić coś takiego i wszystko tak naprawdę mamy już zrobione, więc zobaczmy jak będzie to wyglądało dookoła, wplecione w krajobraz. Jak widzisz, w pełni gotowa restauracja kraba w Minecraft wpleciona w krajobraz prezentuje się naprawdę świetnie. Jeżeli też Ci się podoba, to zostaw mi w nagrodę darmową subskrypcję, łapkę w górę i komentarz z pomysłem na kolejny projekt. Inne moje social media, w tym Discorda, znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Teraz po prawej stronie ekranu wyświetla Ci się projekt, który zbudowaliśmy ostatnio i widzisz go również w tle. A po lewej widzisz film dopasowany przez YouTube specjalnie do Ciebie. Na bank Ci się spodoba. Ale obejrzyj ten odcinek, który wolisz. Z mojej strony to już wszystko i bardzo Ci dziękuję, że oglądasz mnie do samego końca. Życzę Ci miłego weekendu i do zobaczenia na shortsach we wtorek, środę i czwartek oraz na kolejnym odcinku już w piątek. Siemanko.